Hi, hello guys. Pini ke reels acting yo. Behind the scene paklangpo nanglitum aphan. Ha? Nepo phone dia ban ba. Hadak a place kelangpo non. Yo, lahenlo. Pini pusi acting yo lahai along. Pesaring jo along si nangkelang. Mane lahai along graphic mesen asap oke. Lasi nangkelanglo. Nanglitum ta like, subscribe abang tengne ikri non. Labang ke pivek non dei. Nanglitum aphan paklangpo. Kopi pisi netum acting ahut kepene ma, kepho ma, jat ma. Lahai along lo. Acting ke jagat sap ulang me pahoi pahai ason do. Yo. Dak lo acting po. Sap ulang mesen non kedo. Non acting bom ke dei. Non ke acting ji balun ke lahenlo jo. Laso lo no. Nang theklongle te. Non laso alun acting bompo, nanglitum ta nanglangdun iknon. Like, subscribe abang tengne ikri non. Lahai along lo acting po. Lahai along graphic mesen asap vo yo. Tala pesaring along dei ta. Mane kepost ji ke Instagram alongsi post, Instagram and Facebook along reels abang ke. Vlogs abang pote post ji ke lake YouTube alongsi post vetpo. Nanglitum ta ne video nanglangdun ikbom non. Elong adim ke non ke acting tanglo, non ko kaprek adim damthulipo. Kaprek adim mane dak amat le adung amat lo. Acting thu phitpo ladak amat lo jo. Lahai lo guys. Oh, Arleng Sengkar dulu ya. Pu. Pu nasi acting po. Non ke dak atang lo. Non ako damthupo kaprek adim lo. Ini bonai bonai ko. Guys, non dak atang lo. Non dak atang lo, non ako kaprek adim damthulelo. Welcome. Lake dei, mo pen acting adim mo dak ke yong ke ho second ke, ho ladak lo second acting adim. Dak first acting adim lo jo. Ke non ke ho lahai along acting pe. Ho lahai along. Ya. Non ke reels bonai tanglo. Alun ke lahenlo, nanglitum arjupon ta. Lasi pini a-vlogs ke la-ansi ington ikchotpo. Like, comment abang tengne ikri non. Kaprek next video nangvanpi ikpo. Kardom.